sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngad. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kat nagapuy ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Avanji, manipod probinsya ti La Union. Ngam sakbay na, makablaawan man pay ni Sir Nestor Aitona, kablaaw manipod ka ni Ma'am Prema Bello, tinagilyan Lalo, Cagayan. Shout out mat ka ni Sir Francis Tuban di Tala Trinidad, kablaaw manipod ka ni Ma'am Aubrey Tuban. Makablaawan mat ni Ma'am Lucy Rivera, ni Ma'am Agripina Lazaro, ka ni Ma'am Marive Kibael. Makablaawan mat ni Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia, ni Ma'am Nati Agustin ka ni Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan mat ni Ma'am Nida Nieveras, ni Ma'am Belinda Ramos dita Toronto, Canada. Shout out mat ka ni Ma'am Arlene Gutgut dita Hong Kong, ka ni Sir Oliver Gutierrez dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Dagiti daduma pay akablaaw, intay ibasa kadagiti sumarsaronupay nga upload tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Nakapagsurat akmet tapnoin nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak to pulos malipatan. Itapay laeng dumawat akon iti pasensya gapu iti kinaatidog ken kinagulo to'y surat ko. Ket ano samlakuman nga iornos iti kasta ket napinpintas ti pan nakaidrama na. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Ti amok idi kat agbalin ananam ay ti biyag ko iti poder ti lalaki anak asawaak, ngem nagbidutak, gaputa nakarakaro matgayam arigat ti malakamak iti dannana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti kolehyo dagiti duang anak mi ka ni Marshall. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oh, mangan kan alak hay. Kinirog kan prito nga itlog ti pamigatan. Isumat lang ti sindami itay. Imo na kami lang anangan ta sumrak pay dagiti anak tayo di pagadalan. Oh, at iti kapem. Nakalalailo ka talaga, mutanya. San ka ba lang nga nagbalbaliw? As-asikaswan naklat iti likodan ti amin. Kat, si kangay nga ta, Marshall. Kaano kantong agbalbaliw, ha? Kaanon tupay nga ikam iti patag dagiti sakripisyo nga aramidag para iti pamilyata. Nata, bigbigat na, Banji. Di mo dadayalan taldaw ko, ne? Agdrama ka man ako. Pudno mo ti bagbagak, saan ka di? Nita, di ka lakuman hintay dayaw. Kas tamit lagayam ti isungbat mo. Kas kalaag bibiyag abaro. Kas laawan pamilyam iti kastangar aramidam. Napatpatagpay kit din ti bisyong kanda iti barkadam ngamda kami a pamilyam. Tumalnakan, Banji. Di nakpagpungtutan ko rin eh. Kaslaawan ser-servinikan ka. Kasla saan kami ang napatagkan ka iti kasta pampamayam kada kami. Ngam oray no kasta, napatag kalatta kada kami. Ay ayatan kalatta, Marshall. Salbag kitay! Makapawan ka nga sa mangan! Di ta ka malangin! Kagpapanamon ngay, Marshall! Awan bilang mo! Agsubli ka dito, Marshall! Marshall! No, kasta. Talagang araw da kabutang nakati asawam, pare Marshall. Ay, kat siyempre ah. May sala nga bugaw ko. Tumal na dagos, pare.
Ti ko namkit di, talaga na sing pati asawa, Marshal. No sa bali lang, ay sos. Amangan no inarmalite na kan, babae ni tingiwat na. Saan lang nga ta? Amangan no di nakapaikit di pa kanan itinaimas. Ha? Di na lang mabaling aramidan tigas na kanya, pare. Pagkunaamat, pare. Diyak matpakpakanan ay itinaimas no dumteng tirabi. Ha? Anya? Mawata mo siguro tigad kausawan, pare, Tony. Dahita ka diti makagapuno apay adi nakamasinaan ni Vanji. Nga uray nakad ado ti vision, pare. Ti loving moments mo, ha? Katuwa na. Iso ka, pare, Tony niya. Tuladan na, taplo di na kan pakibibiyangan da sawam. Nang runa una iti kwartam. Iti kasta, adla paginom tayo iti minalang. Una, pare. Ne, aldawan Ang apay nga da kayo pa'y lang dito'y balay. Apay, awan ka di sirakyo ita anak ko. Ada, nanang. Si Kangay, Jasmine. Adamat lang, nanang. Oh, kat. Apay nga rod adi kay na pa nag-eskwela. Apay, ada ka din ang buli kada kayo? Awan, nanang. Awan matlang kanyak, nanang. Ay, matlagayam. Kat apay nga rod ngay, adi kay simrak. Amuyumat no kasano tirigrigat ko amang isaksakad iti panagadalyo. Ayat ko laang makaturpos kayo. Kasanumat ngamin. Siya lang di sana nakabayad iti group project mi. Singer ti leader mi, nanang. Ha? Ay, uray siyak, nanang. Didak kanon isali iti sumaruno a group project mi. Ngamin, nagtiwadak kanong agbayan. Kasta ka di. Ay napasensya kayon anak ko. Amuyumat at ibiro ko laang tiiyan anay ko agas gastusin tayo iti inaldaw. Apay ngamin aya, asaan da kayo atulungan ni tatang, nanang? Agtrab-trabaho nga agpaiso. Ngam para lang mat iti bukbukod na. Ay, bayan nyo latan di amayo. Alaala, agrubat kayo ket din, tasumrag kayo matlaang ita. Ikan kayo iti pagbayad yo anak ko. Usarin nyo pa ilang ti pagbayad ko kumaitidan nung kan kuryente tayo. Amangan numaputdan tayo manan iti kuryente akas idi. Nakababain ka da iti kaaruba. Kan may siya, nagrigat ti maturog kan agreview, no awan ti kuryente, nanang. Ala, di kay agdanag tasaanan ang maulit dayjay. Siya kun ti makaam mo, ipamuspusak ti amin, anak ko. Adto'y ti kapem lakay. Ay, agyaman bakit? 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Nay, kurang samat to'y inyawat mo kanyak rinataw. Apay, daytoy laang tinapasadaam itinagmalam. Talaga akurang ta imay di anak ta, ije paradaan, ket umut-utang, iso nga inikakon imbagak nga uray dinan bayadan. Ay, mas asyadak ijay anak tarinataw. Uray siyak ngaron bakal. Agam, adalatama dagiti gundaway ang masursurunak. Gamen, uray abuswanan ti asawa na, tinapayla kaya tasinaan. Ay na, makapaungat ti kasjay nga ramid na. Ay na, amumutan no kasano ti panagayat di anak takin ni Marshal. Mangnamnamalat ni Vanjay ngagbalbaliw tumalang ti asawa na. Bakit? Oho, adapay nga ta panagbalbaliw ti kasjay klasin ti tao. Panagkunak ket awanan, ti rumbang kan kuana, ket panawanan dagiti agiina, bareng isaw ti pagnakman na. Talaga, Insan Maylin? Kukuha mi amin dagito at chocolate kandilata? Wan ko naklangaraw dan insan. Pasalubong ko amin kada kayo dayta. Kan kadagiti kakaanakak. Ay na, agyaman ak Insan. Daytoy pa t-shirt kan pabanglo. Parakin ka dayta, insan. Ay na, agyaman ak ka talaga Insan.
Nabayag matan ajak nakagatang iti baro at t-shirt ko kan. Okat, kumusta kayo matan? Ni Bayaw Marshal, kumusta matan insan? Dayjay, kas iti sigot insan. Kayat mo asawan, aging gaita saan pay lang ang nagbalbaliw di asawam? Irresponsable latta insan? Kasta nga rod insan, angam oray no kasjay. Kaasi na tadinak mat kabkabilan. Kasta mat tandag iti anak ni. Wan ngam saksaktan na materik nam, gapo iti panang baybay ana kada kayo. Insan. Ay na insan, kasanumlaangan ang mapaadal iti kolehiyo dagiti kakaanakak no kasta. Iso nga rod nga aramidak amin akabailag. Tapno maisakad ko lang ti panagbiag mi. Kaya't mo kadita itugot ka ni di Hong Kong insan? Ha? Imbag ijay tadakdakkal ti sweldo ngam ditoy. Maitad mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ang asinon to nga yun ti mga iwan kadakwada no bilang lang insan. Kan may sapay, awan mat kwarta nga aramata. Ay na, awan parikot iti dayta insan. Ti kayat ko amaamuan, kat no intrisado ka iti ibagbagak. Ay, kuha insan. Kaasimot dagiti anak mo no di da makalpas iti kolehiyo. Anya nga iti ammo tayo, ang mga no iti iya adayo makat makaamiris matan ti irresponsabling asawam. Bakit? Apay ka deri nataw. Dandan ni di mo matsar dengan di anak ta akul-kulitan asumurot kin ni Maylin iji Hong Kong. Napanunot ko nga men, ababaan iti dayta, kat maya dayaw ti anak ta iti dayjay a Marshal. Malaksin iti dayta, madaan pa iti napintas a masakbayan dagiti apo ko ta. Adaak ditan bakit? Ang adalat tamo idanag ko. Ang mga ngamin no ad-adda amadadail ti pamilyada no bilang laang. Ay narinataw, kumontra ka man ako nakaon. Di mo nga min un-unaan dagiti pasamak Ay ako. Apay, di mo makita tikas taunay arigat ti anak taga po iti irresponsable nga asawa na. Ay, bakit? Tilaang ba't anak ta ti mangar aramid iti pamuspusan tapno mabiyag ti pamilyada. Awan mo may tultulong da dya, Marshal. Pudnaw nga da trabaho na, ngam di mangtad iti swildo na. Ada makit di puntum bakit? Ang jak ngarod maliklikan tag panunaw. Ang mga nun nakarkaron amarakrak ti pamilyada no umadayon ni Vanje. Advance ka manan nga panunot ako nakrinataw. Maday ti kasta. Teresa. Tulungan naki di ang mga lukoy iti anak ta. Tapno umanugot nga agabrod. Kat kasanungay anak kaw, nakapagdesisyon ka kadain iti ibagbagan ni Maylin ken ka. Ay, saan pa'y nanang? No dagiti anak mo ti pampanunutam, awan rumbang apagdanagam kunak manan. Ada kami mat ken ni tatang mau, da kami ti makaammo kadakwada. Di mo ko mapanunutan nga idurduron ka nga umadayaw. Tilaang mat pagsayaatan yun ti pampanunutak anak ko. Nanang. Sayang mat dayjay trabaho anak ko. Amangan no talaga dayjay tinayran ta aparaken ka. Bayan nyo nanang. Tapanunutak anaimbag ti bagbagan ni Insan Maylin. Kawan na amumat nga awan ti may tultulong mi kada kayo. Nang runa no may papanay ti kwarta. Manumat laang nga iti mabirbirukan jay amam iti panagpaspasada na. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag banjay. Ikuyog na ka ni kasinsin mapapan agtrabaho yung Hong Kong kunang Banji? Wan na kay. Apay akas na maragsakan ka mat, Marshal. Ay ka siyempre Adayo dagdakil tikita mi dyan, ngam iti ditoy. Saan mo mabirukan dito iti masweldo mi iti binola ni dyan? Kan maisa, nakunampay nga awan ti gastusan nga gabrol. Isumat ti imbaga ni Insan Maylin na kay. Ti kanon agbalin abos ko ti makaamo iti amin agastusat nga agpahongkong. Ay kito manugot ka na. Swerte dahi tang Panjay.
Anya? Ay sos, nagando ti kayat nangagabron ang mais-iskampay piman dagiti daduma. Idin to tasika ket trabahon ti umas kasilan. Ay na, anya bela tara aramidam. Una mo na. Gundaway mo dayta. Ang mga no ibabawi dabay, sayang mo. Ang kasano kayon kadagiti anak ta. Ay na, natakkelan dagiti anak ta. Saan da naman sa pulapan bantayan. Yan ba isa? Di ka agdanag, tadamon. Jack, idabaybay-an bakit? Sigurado ka? Ketuwen, sigurado bakit? Siyempre, kahit kumot amaadaan tayo tinapintas sa masakbayan. Iso, sumurot ka niti kasinsin mo, ijawong kong. Dinak man laang linapdan ni Marshall nga gabrod. Kasla pag-aayat na paikit ding umadayuak. Ang pudno nga ta tinakunana. Adi na baybay-an dagiti anak mi. Nanang? Nanan, nakadadayo mo tinakaiturungan ti matang yun. Apay, adda ka di parikot? Nagapa kayo kadimanan ka ni tatang, nanang? Ha? Ay, iko ha. Saan, anak ko? Saan amay papan kinitatang niyo ti pampanunuta? Anya ngay nga rod day tananan. Kwa. May papanday to'y kini Antiyo Amaylin. Apay ni Auntie Maylin, nanang. Kuy-kuyugan nak ngamin nga agaprod. Anya? Di yu ibaga nga ibati da kami iti poder ni tatang, nanang. Saan, nanang? Di mi kayat nga umadayo kayo. Pudno ti kinuna ni ading ko, nanang. Para kada kayo matlaang da ito nga aramidak anak ko. Ang nanang. Jakmat kayat apanawan kayo. Angam kayat kayo nga ikan itinapintas masakbayan. Nanang. Iso asapay kumata maawatan dak anak ko. Kasano kamin kini ading ko, nanang? Saan abali? Takanayon da kayon tumat nga umay pasyaran ni lolo kun lolayo dito balay. Kan maysa, nagkarimot ti amayo. Adi da kayo baybayan kabayatan ti kaawan ko. Intun bigat gaya mo ti ipapanaw yu ka ni Maylin, anak kaw. Wan nga rod nanang. Kat, nakasagana ka kadain. Naisaganam kadain dagiti rumbang nga itugot mo. Wan nanang. Kahit apay nga ron nga, akas taunay nga unag, ti panagsinaay mo, anak ko. Malading itanak lang amin, tatang. Nanang, ngamin, itaakla ang amayadayo kadagiti anak ko. Kan kada kayo amin. Alaki, agan-anos ka, anak ko. Sa nabalay, tamabit lang mo, deta doa ataway. Tatang, Panunutem lata ko man tinapintas amasakbayan, amay paay mo kadagiti anak mo. No adanton urnong mo, di mabalin munton ti saan nga agabroad. Iti kasta, agdadan na kayon tumatla ang kadagiti anak mo. Puno, ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Temporaryo lang mo, ti iya adayom ita. San ba nga agnanayong? Kung may isa, mabalin mo mailata ka na yun ang makita kin makasarita dagiti anak mo. Babal iti cellphone. Saan ka day? wan matket di tatang. Isungawan rumba nga pagdanagam anak ko. Ada kami mat amang kita ken mang subaybay kadakwada. Gusto na natin ko. Di ka nagsangit. Kita mo. Limlim te ganda kiti matam. Gapo iti ka sa sangit mo. Wan nga agpay sa anak. Kita man imbes ajak ko makayat kag sangit. Makasangit ak matan gapo iti makikita ka lang. Kasajak ngamin kabalan, adi kay makita ken makadan na iti mano atawon nanang. Ala, bayam anak ko. Taka na yun nagtumot ti umawag. Kan may sa, mabiit lang ti panaglabas ti aldaw. Sigurado adi tay mapupuutan ti panawan. Kat agawid ak tumot lang ang adakos. Agsingsingpat kayo kumawan. Di yu suksukiran ni lolo kan lola yu. Tungpalin yu dagiti ibagada. Kastamot tan ni tatang yu.
Nanang. Gustunan, Jasmine. Di ta ko mapabalunan itiliday ni Nanang. Gusto ni manong mo, Jasmine. Ala, gusto na nanak ko. Basta, ti kariyo, Nanang. Di yu liplipatan. Na makaurnong kayo, saan kayon to na pumanaw? Wan, anak ko. Promise? Promise, anak ko. Anya ti agur-uray agasat ka ni Vanji ije Hong Kong. Agbalbaliw nga tameten ti asawa na. Papagayam, denggan intun bigat ti may kadua apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Vanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngag. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo a Vanji. Ngem sakbay na makablaawan payman ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong. Kastamatan kani Ma'am Rosleia 9019. Makablaawan met ni Ma'am Lenny Bakkay dita Taiwan at taga Cagayan Valley, Tugigaraw. Makablaawan met ni Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Marites Rasote, kastamatan kani Ma'am Carmelita Luma dita Quirino Province. Makablaawan met ni Ma'am Dalyasat, kastamatan kani Ma'am Maria Sauyaw. Hello mat kani Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom. Kani Ma'am Roda Ramos. Makablaawan mat ni Ma'am Miriam Bubeles. Kani Ma'am Lisa Duldulaw dita Isabela. Hello mat kani Ma'am Ella Manuel. Makablaawan mat ni Sir Gerald Tinasa dita probinsya ti Isabela. Kastamatan kani Ma'am Mila Kabutahe dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngag kadag iti sumarsarunupay nga upload tayo. Bueno papagayam, intay nga rodan ituloy adanggan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo a Vanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Kumusta ba't nga tandya anak ta ija Hong Kong lakay? Huwag nga ron bakit. Isumat ti pampanunutak itay. Sapay kumaa, tanasaya at ti kasasaan na ijay. Awan ba't kit di ka no ti parikot kadag iti amo na. Isu na lang ta medyo marigatan sa iti trabaho na. Nang rona kat upat ka no ti alalagaan na nga umbeng. Ay, no saan kumaakas dyan, tinaasawa na. Nalabay asaanan ang masapol nga umadayo pa dyan akta. Wan nga rod irresponsable to mga menti manugang ta. Kumusta mo nga tandag ita apo ko tabakat? Inkanto mamapasyaran ita? Ay, uwan lakay. Mapanak to inton bigat ija balayda.
Mapan ko kumustaan dagiti apo ko ta. No di danto mga minikayat ti umayag na iti balay. Iti kasta mabantayan ta kumaida. Di da ngarog kayat. Gusto matkit di Tapno masursuro da nga uray isuda lang nga balay da. Masuro da dagiti trabaho iti unag ti balay. Uy matkit di adalat tamoy danag kuno ko bakit? Ay dadakkel dan Renato. Iso nga awan nga rod ti rumba nga pagdanagam. Nanakam dagiti apo ko ta. Sa bagay makidi Bayap, sarong karak ida inton bigat lakay. Ading! Umay kan tamangantan! Wen manong, umaya kon. Di ka di tatang tinagluto iti pamigatan ta, manong Jetro? Saan? Siyak tinagluto. Ket no nasapa mat arin mo Imbilin na ti panaglinis ta dito'y balay. Ay, idi, ninanang ti mga asikaso kadata. Ita, saanan? Duatan ang mga asikaso iti bagbagita. Huwag nga rod Ay, makapaliday matikas to'y manong. Huwag nga rod ading. Santa mat ngamin ama pang namnamaan ni tatang. Timat ngamin barkada na tias asikaswan na. Huwag nga rod Ala, bayan talatan ni tatang ading. Basta asikaswan talatan ti bagbagita. Kastamatan dito'y balay. Naskan nga aglinis ta. Iti kasta, maragsakan mat ni nanang inton umawag. Wan manong. Mala, mangantang nga rodan. Tapno makarugita matan nga aglinis. Ay, agyaman nakaturog matlaangan dagiti alaga. Kamaudyanan na, makainanaak matlaangan. Masapa ak tumanan inton bigat. Makabanog mo tagaw awir. Sapay upat dangas asikaswak. Kalpasan na, aglinis kan agluto akmay. Ay, narigrigat pa'y ti trabaho dito'y ngam ije Pilipinas. Nagadulang arudan tinaskan nga aramidak. Adayo akmay iti pamilya. Tinagdumaan na naang dakdak ka iti sweldo dito'y. Ay, sapay kumatatong palan ni Marshal ti Karina. Nga urnungan na dagiti ipawpawit ko. Kang ronaan ti amin. Ti panangaywan na kadagiti doang nga anak ni. Ay, kumusta damat nga tang ije Pilipinas? Awagak to ida inton day off ko. Kailaw kumatan dagiti anak ko. Kinasaya at aginanaat matan. Marit naktikas na unay abandog ko. Matulog ako. Tamasa pa akmanan amariing inton bigat. Lakay, nagpauit iti kwarta ti anak tama ni pod Hong Kong. Ay nabakit. Impagam ko mga oras di natanpauitan. Urnungan nalata ko man ti suldo na. Ad-adda masapol na dayta nang runa nagitapo ko ta. Imbagak daytan lakay. Agam napilit mo ija anak ta. Tulong namat kanon kadata. Ngamen, datamat kano ti kanayon amang tultulong iday kankwana. Nakasing-singpit at talaga di anak ta bakit. Huwag nga rod Agam jay matan asawa na. Awan na talaga ti pagbalbaliwan na. Itultuloy na malat na ti agbisbisyaw. Ay kasaritam to di anak ta Ibagam keng kwana. Tadi na ipaw it amin kini Marshal ti sweldo na. Ang mga nugastusin lang ti asawa na iti awan kay iskan na abanag dagiti pagrigrigatan ti anak tayo jabro. Day bagak beten ken ni Banji day talakay. Makaambu beten lusan amang ibati iti para ken kuana. Ay di mo liwain apalagi panabakal.
Nasaysaya at mailaang no kanayon mo apalagipan ya anak ta. Wan matkit di Bayam, taibagak tumanan inton sumaruno nga umawag. Kahit masawan, pare Marshal. Katas ti Hong Kong to'y inuman tayo da. Ay, siyempre mata pare. Diyan ka matumanugo na. At ang lang katugang at mahirano di tibirog da sawa. Nangalak mo tati, bingay ko pare. Ha? Talaga nasirip ka mata, pare Marshal. Nabayagan pare. Abay, tamlang amamu ha. O, ano niya? Ay, jackpot nga rodan. Ati tropa pare. Malaksit nga trabaho. At abay dyan Hong Kong ni misis mo. Ay, kaluan na pare. Anya pa nga. Ang amam, narigat magayan pare. Tiyan niya pare. Siyempre, at damon na kita ka sa pulang at jakon maguno. Kapunta at dagat nga rodan da sawa kita dayo. Ha? Ay gat kun odem ay ti sa bali pare. Nagatudita. Nagpaiso niya pare. Cheers pare, cheers. Cheers. Di ka sumrat kita ko nam, Jasmine? Wan manong, Apay ngay? napuyata nak nga rod. Gapo iti panagin inom da tatang kandag iti babarkada na dito'y balay. Ay, agpadatan aading. Makapasurun mat ni tatang. Kunak man no kunana nga agbalbaliwan. Awan matlat ta. Wan nga rod Kasla karkaro pa ikit din. Saan sa pa yan na sumsumrak iti trabaho na? Anya nga ta no ibagata ka ni nanang. Ipulong ta, kasta ka di? Wan iti kasta, amumat ni nanang ti mapaspasamak dito'y balay. Sige. Kasaritan to nga rod ni nanang. Apaman nga umawag, ading. Teresa! Oh, apayakas na tilang nga brinataw. Kasla makaungungat ka, mat. Ay talaga ang makaung-ungita. Apay nga, Rod. Anya nga minti na pasama kaya. Makaung-ungita at gapoy tawanan bay na manugang ta. Nay, apay, anya tinaramid ni Marshal lakay. Nakita nga da kasinsin na labay na babae. Anya? Ay, tiawanan ba na Marshal? Kinasaritak nga ron itay. Kalaga nga inuray ko ang maitulod na ti babae. Nasaya at magkipan na kisaritak kong kuwana. Agam, isupay hindi daganas na nga agungan. Sa anak kano ang makibibiyang, gaputan iso, ti pagragsakan na. Talaga nga awan manak-nakam ti manugang tarinataw. Nagadulang arudon ti bisyo na, naala na pailaang ti agbabae. Idinto ta agrig-rigat ti anak ta ijay abroad, tapno at dalaang may pawit na. Agsagaan na day Marshal. Talaga at darupag. Bakit? Papadamong ngay! No po na ka darupag day Marshal. Darupag! Urayin na! Sumurot at may Teresa! Na kayo magayam tatang, anang. Anya ti masabol niyo? Awan ka din kinasaya at nga aramidem, Marshal? Kalpasan ti panagbabaem, adla ka ba rin dito ang gagit inom? Di ka sabot ng sumsumbrag iti trabaho. Awan bibiyang ino. Anila. Awan bibiyang iyo ko na. San kayo langga maman nakibiyang? Tulang kayo ba? Anya! San kayo kuman nasumpatan? Ang man nakibiyang kayon tumat nga eh. Talaga kedi abastos ka manugang Awan lang arudan asim iti asawam. Awan pa'y respetom kada kamay. Pakibibiyangan da ka. Ngamin, kwarta ti anak may tigas-gastusan. Asawak ni Banji. Iso nga oran niya daramida kiti kwarta nga ipaw-paw-it na. Awan bibiyang nyo iti layla. Awan ang kay tibahin ba siya? Talaga na pusko talupang.
Duapay mat ngamin asikapay lang tinagbalin nga asawa ti anak mo ha. Hay, suron kam. Ala. Pumanaw kayong tamang ano niya pa iti maramid ko kala kayo. Panaw! Jetro, umay ka man dito eh. Narasam! Abay ka din, Tatang. Agluto ka man, tani, mabisina. Anya nga'y tilutuak, Tatang. Apasak ti tamagam nga eh. Kasi ka nga ron ti paglutlutuak torpe. Ha? Nita, anya pa lang at mulmulang langam nita. Ingagluto na. Uwen, Tatang. Partakam, tadyak kayo tagura iti mabayag. Imasam tagluto. Iti kasta, ato ti makan ko, nawatam. Uwen, Tatang. Uwan ka nga uwan, ngamdi ka matagkunay. Agkunay ka na! Kastoy ti biyag pare, kanayo na hayahan. Permi abay. Ibusan talang tambay sa botelya pare. Kalpasan na rumarta. Sa dino nga iti papananta pare. Ay ka, lating gawin pare Tony. Wow. Talaga big time kayo dahan, pare Marshal. Siyempre pare, sikan natin binulan nga ang daw awatan na. Ha? Uwan na niya. Dolyar ko naman. Jackpot pare, jackpot. Law ay pare. Hayay ko naman. Ada yung amin na may maya ti Jebara pag inumanta pare. Sa lakas la dito'y balay, nag-boring. Ay, uwan na pare. May mayati jay bar. Paado di chicks. Anda kay si istorya. Naku namon pare. Ibusan tangaro din na ito eh. Kalpasan na, mapanta ni Jemar. Magagaran ako na makasaklot. Makakita iti chicks, pare. Saan nimat nga mo amang mangtad kayo gaya iti kwarta kin ni Tatang? Apag pa-renovate ko madito'y balay, Nanang. Kaya't mo asawan, saan pa'y anarugyan ama-renovate ti balay tayo? Saan pa'y, Nanang? Anya? Ket no awan pulos nagbaliwan to'y balay tayo, Nanang. Anya? Ay unay matanjay amayo. Nangip-ipanan na ngay iti kwarta nga impaw-paw ko. Ang mga nisutinin inumnan Nanang. Kan pagbababae na ko na maamanong. Ha? Adda babae ti amayo? Ay, kwa nanang. Isumat kami ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo ita. Agsusukat ka no ti makitkita da babae ni Tatang. Nukas nasumok na pa'y gaya mo tag babae. Ay, Nanang. Into nagawid kayo. Panawan tayo to ni Tatang. Total, saan tayo madla nga napatagkan ko, ana? Jetro, anak. Agawid kayo nga minan, Nanang. Kailiw da kayo una yan. Juan, di kay adda nagtaagawid akon iti mabiit anak ko. Iso na lang ang taagsubli akmat na ang ditoy. Ngamin, nakapirma akmatan iti kontrata. Sana balin, Nanang. Tinapatag, makabakasyon kayo kumamat. Juan, anak, nagpakada akon iti bus ko. Kat imanugot mat iti panagbakasyon ko. Masaya at madngarod no kasta, Nanang. Kailiw da kayo una yan. Apay, anaaramid mo ti kastigan niyak, Marshal. Apay, di mo lang arudan imparenovate ti balay tayo. Naaramid mo pa iti nagbabae. Sorry, bakit? Nailoyo sa langit Nalaos aliday ka ni iliw ko ken ka. Ambong ka di analidliday ka narigrigat ti umadayo. Ang inan-anusak ti iliw ko. Maitad ko lang tinanamay abiyag ka na kayo. Banji, bakit? Impagkan ka nga ang tanda ka dito'y. Makadendin nampay dagiti anak ta. Siyak nga'y, anda kiti atayo. Bakit? Nagsakit. Nagsakit ti kastingin naramid mo, Marshal.
Uray ko mamat no di mo binaybayan dagiti andagtan. Pakawanan na ka din bakit? Ikarit, saanin ang maulit pa eh? Sa dino tinangi pa namin iti kwartang impopawit ko, ha? Ay, kuha bakit? Napasubo iti sugal ken inom. Anya, unay kamutan, Marshal. Abay, di mo ka din napanunot ang nalaos tirigrigat ko iti abroad. Tapno anda lang ang maipawit ko. Ita, ginastos mo lang iti awan kasas ka nabanag. Sorry, Banji. Sorry talaga. Ikarit, talagang agbalbaliw ako. Makauman tikas tayo aramidan. Nasaysaya at salangan nagsinatan. Ay na, sana bakit? Saan? Pangasim. Ay, ayatan ko na, Banji. Pangasim. Di mo ko mamot aramidan tikas ko kanya. Diyak langit di ka ba ilan lumapukaw kayo kadagit ang nakta. Anya? Pinakawan mo tiawanan pain nga asawang Banjay? Wala nang. Makitak mo't kinalaos apa nagbabawi na. Isuan na urnos ni matlaang ti amin. Ay, unay kamot tayo anak ko. Nasirib kamot ti kunak. Ang apay, ano maipapanang kini Marshal ti saritaan? At agbalbalin kan amaag. Ni tatang mo. Amom Banjay, saan lang asugador ken artek day ta Marshal? Malaksi na babaero, bastos pay. Ha? Awan respeto na kada kami ken ni tatang baw. Kabailan da kami asung-basumbatan. Saan na bali, nanang? Tanagkarimot adinan ululitin. Kinapudlo na. Pinangtaan da kami iti asawam. Gapo iti panakibiyang mi iti san alasaya at ngar aramiden da. Kurang lahagan akabil-kabilan da kami. Iti napang kami iti balayaw. Bayan nyo, takasaritak tumanan ti asawak, tatang, nanang. Bilibag mo ta talaga iti kinaanos mo iti asawam, anak ko. Tatang. Ay, kasarita mo itong harod Barang denggan na ka. Ay na, awan lat ammo kon. Agbalbaliw nga, papatsam. Sinamkit den day ta Marshal Banjay. Dadaulan na lang ti biyagyo nga giina. Non. No apay mat nga minaday jay pailaang a Marshal ti kinayat mo Kano nagadumat nga agar-aram ken kay day. Ay na, masurulak man ako nakon. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti sumaruno a paset ti pakasaritaan ni pagayam tayo Avanji, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may katlo apaset ti surat ni pagayam tayo Avanji. Ngem sakbay na, makablaawan payman ni Mampasita Natividad. Kastamatan ka ni Ma'am Conchita Gomez, ni Ma'am Jasmine Rivera, makablaawan met ni Ma'am Julieta, wenno Julita Cortez,
Kastamatan ka ni Ma'am Nora G. Acosana, dita Canada. Makablaawan met ni Ma'am Mimi Dupaya. Hello met ka ni Ma'am Gemma Frutas. Kastamatan ka ni Ma'am Connie Labang. Shout out met ka ni Ma'am Princess Hannah Nicole Astrero. Makablaawan met ni Sir Nestor Barawitan. Makablaawan met ti Pamilya Bernal dita Abra, manipod iti kabsat tayong agdengdengeg manipod dita Turkey. Hello mat kani Ma'am Jean Eric Ina Soriano dita Pangasinan. Kani Ma'am Donalyn Giawan. Pasensya kayon kakabsat kadagiti saan ko ang mai-pronounce wenno kamali ti pan nakai-pronounce na anagan ken apelyedo. I-comment yo laeng apo dagiti saan an i-pronounce an nasayaat iti kasta ket mai-korektar tayo. Pasensya kayo manen kakabsat no adda dagiti nagkamalyak an i-pronounce. Bueno papagayam, intay nga ro dan ituloy adanggan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo avanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Nakapanawan ni Nanang. Nagsubli ni Hong Kong. Wan nga rod manong. Ngam di na matinongpal ti imbaga da lolo ka ni Lola. Amom ading, jakmat kat kayat amarakrak ti pamilya tayo. Angam, panagkunak. Saanan nga agbalbaliw pa ni tatang. Kastamat ti marikrik nak manong. Kita man kapampanaw lang ni Nanang. Ngam napanmanan adagos iti ayan dagiti barkada na. Nasaysaya at salaan na panawan tayo na talaga ni tatang. Awan mat mabalinta manong. Ngamin, uray kas jay ni tatang. Mangnamnamalat tamot ni Nanang agbalbaliw pa'y. Iso nga, suportaran talatan ni Nanang. Uray kas jay ni tatang. Ipatpataglat ta ni Nanang manong. Wan ngam aglablabos met nga ruda ni tatang. Saanan na nasaya at tikas jay nga aramidan na. Abusun na matlauna yan ti kinasingpot ni Nanang. Wan nga rod kaasimot ni Nanang. Ala, bayamon manong. Sana na day ti pampanunutam. Tikat din panagadal mo ti asikasuan. Ikararag takit di. Asapay ko tamalawlawaganan ti panunot ni tatang. Kat makaamiris matlaang. Day ti kasayatan nga aramiden ta manong. Partakan ti agrubwat apare. Ang mga numatagtikanin nga oray ni Natalie. Wan pare, mabiitan da ito eh. Dayta, alpasakon. Hindi ko sumunsamot amin apabanglon pare. Wan tapno paganasan mat kanyak ni Olivia. Sa bagay. Oray siyang mada. Astamad lang dinaramid ko. Talaga di ka mabuting iti asawa man niya. Awan mo't nito. Kan maysa, di nakmatlaang kabagla na sinanday jay. Pasilaing nga paragdrama, lumok na nga dagos ti puso na kanya pare. Bilibak nga rod kan ka pare. Pamumatan pare, ay ayatan na ko na itang sawa. Isong awan nga rod rumbang nga pagbot nga. Malala, mapantakit din. Tanay, magagaran akong makakita kini Natalie. Kumusta kayo matan, apok? Okay lang met lolo. Kahit, jay amayo kay mat. Kas iti sigod lola. Lolo, awan lata nagbaliwan ni tatang. Kunak to pa'y kay. Kundi balbaliw lang, yan na dito'y ninanang yaw. Si parikaw, namati mat adagaw sa anak ta. Kinapod nuna. Nakarkaro pa'y kinditan Kanayon ti panaginom da ije balay. Kadwa na dagiti barkada na. Iso akanayon kami mat amapuyatan kiniading ko. Ay, abo. Narigat ko mga minabagaan mi manang yamayo. Ang mga nga minusong basong batan da kaming tumanay. Pudno ti ko na nilulo mapawk. Iso ang makamumatan ay tibiyag na. Aramidan na latan ti kay kayat na. Basta saan da kayo langit di akam kabilan. Saan mat kidi ako mabil ni tatang lola? Ti kanayon lang nga panaginom na ti parikot.
Nang runa, no ayaban na dagiti babarkada na ijabalay. Nakaariwawa da. Ay, una yung dahil tanga amayaw. No nagtangkan to, ba't ti ulo jay inayaw? Wen nga rod, Lola. Di na matinungpal ti inbilin niyo kan kuana. Talaga ngamin nga ipatpatag na unay ni tatang. Kastoy laing napok. No kasday nga gininom da ijabalay yaw. Umay kayo maturog dito'y balay. Ibagamday takin ni Jasmine. Husto ni Lolo Mapaw. Iti kasta, saan kayo ang mapuyatan? Kun saan ang maapiktaran ti panagadalyaw? Wen, Lolo. Lola, dito'y kami nga roda na maturog ita. Ngamin, madamamanan nga agin inom da ijay balay. Paumayak lang ni Jasmine dito'y. Sige apo ko, awagam nga rodya adem. Ibagam ta umay matan dito'y balay, ta dito'y kayon ang maturog. Ay, nakanumanan ang mainawan dito'y kusina. Imbaglaangan, tanagawid matlangan dagiti babarkada ni tatang. Iso nakarwarak iti silid ko. Nakaturog na matan ka ni Ninong Tony, Jay Salas. Tinasayaat, ugasak pa'y dagito'y. Sakbay nga agtimpla ak itigatas nga inumag. Imbag pa'y ni Manong. Sigurado ang nakaturogan ni Jabalay da Lola. No simuro tak siguro itay ijay. Amangan no naimas matan titurog ko ita. Jakmat nga min kayat ti rumwar itay tanakaad-aduda dito'y balay. Rabi imat ta ni di pimanaw da. Iso nga itakla nga makarwar. Hi, Jasmine. Ha? Ninong Tony? Siya nga rod. Naimbaga rabi, balasang ko. Ne, kunak no nakaturog kayo, Ninong. Wen, nga may dinakita ka rin mo ti silid mo. Jakmatan makaturog. Ha? Jay amam tinarnakanan. Dahil mas titurog na. Sigurado asana na mariing day jay. Aging gainton bigat. Sige, Ninong. Agsubli ako ni tisilid ko. Aguray ka. Ibat ang timak, Ninong! Ibat ka! Si Kamat. Nakasup-suplada ka launay. Nga moray no kasta. Nakapimpintas ka lata. Nakabangbanglo ka pa eh. Saan? Di ka umasinig kanyang pangasim, Ninong! My God! Ibat ang nak, Ninong! Di ka agriya. Pwede ko na. Maring pwede ama. Ibat ang nak ko na! Tulong! Tulong! Tetifay! Kukuha ka ita, Jasmine. Awan makalapot iti kayat kong karamitan. Awan! Ti awanan bain. Mapatay ko na di atok ni. Mapatay ko. Hoy! Anya dararamidan nyo tinagap sa ta. Maturog kita. Nakatariwaw kayo. Agulin mo kayo man. Makadisturbo kayo titurog. Anya! Ha? Abay akas tatilang am Jasmine. Rina, mas nagtikumpari yung tatang. Anya? Awan ng bay na parito. Isugayam nga awanin iti abay ko iti marin. Ayaw ba diyang tawa? Ayaw! Basulyo tayo ito'y tatang. Basulyo.
Iso ka napasamak, tikas to, itikabsat ko! Basulyo! Ay nakakaasim at ti apo ko talakay. Kaya ang Maricel takin basol iti aming. Nung saan na ko maanaginom? Saan na ko maapinaturog na dyan at tone? Iti balay ta. Saan ko maamot anay sagmak ti apo ko ta? Hindi na to. Tiyawanan pa rin na tone? Pagbayadag iti kastoy na rabig na iti apo ko ta. Ag-report tayo ka nagiti masakdan lakay. Huwag bakit? Saan na mabaling nga ialang-alang tinapasama kita apo ko ta? Renato, ang magano. Di mo panunutin ti ibagadag iti tao bakit? Tinapatan, maikanitusti sa tinapasama kini Jasmine. Renato. Ngayon, sa tinungit si ayan di apo ta, bakit? Aday jay silid na lakay. Itay payasangit asangit. Kaya pa, naskin lang ang mabalog na dyan ni. Oh, nakaawag kayo mo, nanang. Kumusta kayon? Ay, Banji, anak ko. Ni, apa yun? Agsangit kayo mo, nanang. Ada ka di parikot. Ibagayo barang ada may tulong ko. Ni Jasmine. Ni, abay, anya tinapasama kita anak ko, nanang. Rinabas ni Tunay. Anya, tawanan ba ato ni? Apay, anaaramid na tigastay anak ko. Apay, nakakaasimat ti anak ko. Sa dinutayan ni Jasmine, nanang, kaya't ko makasarita. Madipot na pasamak ti kasjay. Saan na rimrimwari ti silid na. Ito dyan ti cellphone kan ko, nanang. Iti kasta makapagsarita kami. Imbaga kaawagan na ka. Ngam di ba't agtagtagaray. Agsangsagit lata. Ayok, daya, Tony. Ayaw! Pangasiyo, nanang! Tulungan niyo dagiti anak ko. Masapol ang makaswan day tato ni. Kat mabalod ka po iti pananggundaway na iti anak ko. Ay, husto na insan. Limlim dagan dagiti matam gapu iti kasasangit mo. Nakakaasim ti anak ko, insan. Diyak ang mulo kasano ti pamayag ang mga tingay kan kwa na ita. Ay, insan Vanji. Kaya't ko una yung di agawid, insan. Anya terumbang haramitan. Panagkunakat saan da kapailaang apalubusan ng agbakasyon. Ngamin, kabarbaro kapailaang. Tinasaya at awagam ni Auntie Teresa. Ibagam, takayat mo akasarita ti anak mo, insan. Di nangarod ka no kaya ti makisarita iti ure asino. Agkulkulong lata ka no iti silat na. Madanagan Maylin. Amang ano anya pa iti mapanunot ng aramitan. Ay, maawatang ka, insan. Ang pagkalmaam ko matiriknam. Bayam ta ibagak iti anak ko ta mapanda iti ayan ni Jasmine. Ala, husto na ninsan. Panunutam kumamat ti kasasaad mo ditoy. Di karumbang agpaabak iti liday ang marikiriknam ita. Nasken lang agbalin kamat anatibker para kadag iti anak mo. Neng, apay nga insublim ba't laang tiitid mo akaran kumati apo ko tabakay? Ay, di na kaya't timakan lakay. Ay, kasta na mo't na ka na yun bakit? Ang mga kitino ag sakit, gapoy ti kasta di na pampandangan. Huwag nga rod lakay. Kaasim ba't ti apo ko ta. Marik na tinalaos akin aliday na.
Di nalakit di maaklon, tikas jaya na pasamak kan kuana. Ay, lakit di abakat. Isuanas ka na nga may kaniti ustisya ti kasya na pasama kiti kabsat ko. Lolo, Lola. Apok, di kagdanag. Na-i-report men da ito'y kadagiti pulis. Isudan ti makaam mo amang tiliw iti daydi atone. Pudno ti ko na ni Lolom, Apok. Saan? Siyak ang mismo ti mangtid iti ustisya iti napasamak ni Jasmine. Ay, saan mo karami din dito dito? Ngam Lolo, kanong tupay ang maikan iti ustisya ti inaramid daydi atone. Ay, basol iti Diyos na ita pampanunuti Apok. Bay amadag iti pan nakabagiti lingtag ti mga ramid iti trabaho da. Jetro, Apok. Dumngag ka kada kami ka ni Lolom. Ay, Di mon ituloy ti pampanunutam. Italagmon kadagiti pulis ti amin. Pangahasim, tadi mo mantyaan dagiti imam. Gapulang iti daijay atone. Agpanunot ka kumana imbag, Apok. Awanan. Nadadaalan anamin pinsan ti biyag ko. Sigurado asya kitang ti pagsasaritaan dagiti tao dito'y lugar mi. Narugita ko na klase ti babae. Tay aton iti hakim pasol iti amin. Awanan ba inday jay at tao? Tirumbagkan ko anak at matay. Apay na pasamag kanyak ti kastoy. Apay. Apay asyak may. Anya launay tinagbasulak. May sabat ni tatang. Basol na. No apay na pasamag ti kastoy kanyak. Basol na. Tsak to pulos mapakawan ni tatang. Saan to pulos? nakasarita mo't laeng ka din ni Vanji ni Jasmine, bakit? Ay, saan lakay? It-ited ko ti cellphone ka ni Jasmine. Gamday namat kaya at agsangsangit latan. Ay, una mo ilang aminan ti kastoy na pasamak. May samot day jay ang Marshal. Napanandangatan. Apay adi mo ilagawi dan. Talaga na sangawanan bibiyang nakadagiti anak na ti Salek. Ay, apo aya. Ha? Bakit? Ay, Diyos ko! Ang kakita ang diabo ko na bakit? Darasam! Ayop ka, Tony! Marshal. Di ko naman siguro, di ka mabirukan dito probinsyayo niya. Ikaw ka, Marshal. Pakawanan ako man. Ang mamata na barte ka kini. Iso ana arami ko ikas jay tanak mo. Sorry ka din pare, sorry. Traidor ka! Pare, Aston. Pagkakasim. Pakawanan ako man. Pinalamot, kan pinaininom ka. Gamagayang, traidor na klaan. Tirumpang kan kakmatayaw. Saan, Marshal? Pangasim. Kutsilyo. Saan, pare, saan? Masin ako manyak. Patayin ka, ayop ka! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Dengganin ton bigat ti may kapat apaset ti surat ni pagayam tayo a Vanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kapat apasat ti surat ni pagayam tayo Avanji. Ngem sakbay na makablaawan man pay ni Ma'am Ninita Sikat. Makablaawan met ni Ma'am Dominga Banadero, kastamatan ka ni Ma'am Florence Valdez. Hello met ka ni Ma'am Eileen Ramos dita UEA. Makablaawan met ni Sir Bonnie Abobo dita Bonbon, Butuan City, Agusan del Norte. Kastamatan ka ni Ma'am Igorota Girl, ni Ma'am Elvira Flores. Makablaawan met ni Manang Julie Sugitan dita Anduyan, Tubao, La Union. Kastamatan kanikabsat Robespierre Isla, di Talyoren, Tubao, La Union. Hello mat kani Ma'am Geraldine Laroco, kastamatan kani Ma'am Nati Ramirez. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ketkas itim muna anay bagak, no addaman kamali wino mistake apan nakaibasa tinagan, wino apelyedo, i-comment yu laang no anya ti usto apan nakaibasa, wino pa nakaipronounce tinagan kan apelyedo. Intay nga rudan denggan ti may kapat apasat ti pakasaritaan ni pagayam tayo Avanji. Ading, kunan ni Lola, di ka pa'y kanupulos nangan. Mangan ka kumaading, amangan no agsakit ka. Gapu iti kasta adi mo panpandangan. Gusto mata. Iti kasta. Matay ako. Ading, di ka kumamatagsawa iti kasta. Awanan manong. Nadadaalan ti biyag ko. Nadadaalan dagiti plano kiti biyag. Namimpin sana na nadadaal ti masagmayag. Yasmin. Ti kunam ka di, kat kabaalak payasang wandag iti tao. Hindi ka agdanag, ading. Aramidin mi amin nakabaalin mi. Tapno maipaayan at justisya ti naramid da di at tonikan ka. Manong Jetro. Jetro, Jasmine. Lolo? Dumgag kayo taday bagak. Ayaray ka, Lolo? Nito na, napiro ka ng dagiti pulis. Nasaya at matnukas ta, Lolo. Terumbang kan kuanak at mabalod aging katong pagiyag. Isunalaan ka na tayo nito na. Anya? Apay, Lolo. Limaban ka di ka dagiti pulis ti awanan pain? Pinatay ti Amayaw. Anya? Anya? Kalpasan na. Simuko ka dagiti basnan apaok. Nagdisnudo as simuko di Amayaw ka dagiti panakabagiti lintag. Marcial, na kayo magkahan, tatang. Uway, kadbuwak ni nanang nyo, kinigit raw. Agyaman na kiti sa sarong karya, tatang. Nanang,
Jetro, anak. Tatang, Saan arumbang tinaramid mo, Marshal? Nanang, sigurado ang mabalog ka iti mabayag ka po iti dahita nga inaramid mo baraw. Basol ko ti amin, nanang, tatang. When basol ko, isolay sagmak na anak ko. Marshal, okay lang nga oray mabalo na tinapatag. Lay balas ko tinapasamak kita anak ko. Marshal, Jetro, anak. Amok, akasabot lang iti kabsak mo. Lasakit tinagam mo kanya. Gapo iti kina-irresponsable nga ma. Hagtuya kasi papakumbaba. Ano bawas iti pamakawanan ako. Kasabatin ka na ngayon, hanang tatang. Sabay ko mapakawandak pa eh. Nagiti saan na saya at ngayon aramid ko. Iti kalabes. di mo nagtagtagarin ni Jetro itay lakay. Huwag nga ron bakit nalabit nga ginggay ta. Nasakit pa'y laing tinakam nakin ni Marshal. Ay, kaasimot dagiti apo ko ta. Apektado daon ay kadagiti saan anasaya at amapaspasamak. Bakit? Sayang laeng. Ngamin, daladawan ti amin sakbay anak ka-ameris ni Marshal. Sana na may sublipay ti amin. Huwag nga ron Numaminsan ngamin, sa tayo laag nakam no addamadi anapasamak ka na tayo. Naku namon bakit? Ang banyang igarot, talaga siguro akas tatibiyag. Renato, Tulungan ta kindi na bakit? Tulungan tayo da makabangon manan. Papinsaan ta si pakinakam da ang mga sarangat. Kadag ito'y pandubok apag daldalanan da ita. Uray ka sa natibanok ko. Jaklat na makatulong. Malagip ko manan ti pamilya. Nilaunay Jasmine. Nakakaasim at ti anak ko. Sapay ko mata mapakawan na anak ko. Pakawanan na. Gaputawa na kita itisibay mo. Tapno danggayan ka iti sa amarikrik ng ita. Gamamo ti Diyos. Ipatpatag kayo unay kinimanong mo ajetro. Sabay kumatagbalin kayo anatibkar kadag ito yagon daway. Aging gaadumtang ti aldaw ngagdeden na tayo manan. Jak tumapakawan ni Marshal. Gapo iti kastoy anapasamak. No amok laang abaybay-an na dagiti anak ni. Jak ko man pinagpakawan ini. Ita't nakabalutan. Awanan tinamnamaan na at tulong manipot kanya. Apay ang bakit? Handa tinapasama ka ni Jasmine. Apay ang awanan iti puko ta. Masakit ka din? masikog ti apo ko talakay. Anya, unay betang? Apay ang nagbunga pa'y lang ti pananggundaway dakin ko, ana. Nakarakaroon na maringatan ti apo ko talubayang lang. Huray ni Jetro lakay. Ay, Mangmas-mas-mas itay. Di na ba't lang maaklon tinaamuan na. ay,
Baro manen apare ko dahi tulubilang lang. Renato, Nakakasim mo na kita puko tabakan. Apok, apay adi mo manan kinasarita ti inam itay imawag. Apay, nasakit ka de, tinakam mo kankwana. Launay, Lola. Apok, no di mangag kumakada kami kanimanong Jetro idi. Asinaan na ni tatang. Nalabit asan anapasamak ti kastoy. Saan ang kumaana ramas? Kat saan ang mat kumanang sikog? Di mo si Tirante inam, Apok. Awan basol na. Siyak ti akin basol. Wan, basol ko ti amin, Apok. Lola, siyak ti nang kumbinsikan kwa na nga agabroad. Tapno ti kunak, kat masinaan na ti responsable nga abayaw. Iso abasol ko ti amin. Basol ko, Apok. No jak kumaindoron ti inaayo nga agabrod. Nalabit asaan mat anapasamak ka ti kastoy. Lola, iso apabasol ko na iti bagik. Gapo iti na ito'y anapasamak. Umada ni gaya man ti panagawid mo dya Pilipinas, insan. Wan nga rod, insan. Kasla ka ano lang ang idinagrenyo ak iti kontrata. Ita, nalpas manan. Wan nga rod. Talaga nagbiit ti panawan, saan ka di? Kamaudyanan na, matungpal matlaangan dagiti plano minsan. Dayta kat ti makadan namanan dagiti anak mo. Wan, insan. Kat agyaman na ka. May isa ka kadagiti ng patpatib kanya. No awan ka laang. Jak amunoan niya tinapasama kanya. Awan anyaman na insan. Asino kumangay tagdi tinulong no sana datayo matlaang. Dakkel ti tulong mo kanya. Kan iti si bubukal a pamilya. Kat jak to pulos malipatan day ta insan. Sika talaga. Awan anyaman na kunakmanan insan. Hanya ka kadi. Di mon panunutan day ta. Tinapatag ita, makaawid kan, kat makadan ng matan dagiti anak mo. Lolo, ada kayo matgayam dito balay. Natabi na, apayati kayo pa ilang maturog. Apay ba't tinakastatar aramidem, Apok? Kanayon ka rumwar, kanayon ka amarabyan nga agawad. San lang aday ta? Nabarbartik ka pa'y, Apok. Kasi no, nagboring mat ngamin dito yung balay, Lolo. Puro parikot tiyata dito eh. Nabaybay ang masapa yung ti panagadal mo. Bayamon day tadal-adal, Lolo. Makauma di agadal. May mayat tag bulagbor. Na-enjoy. Kitro. Naragragsag tayam tibiyag no kastoy. Malipatan da kiti parikot. Panagrik na kita. Kaslaak bilik ka tumay tayo biti tangatang. Anya. Ay, saan ka kumagumurugura kanya, Juan? Tabay madlolo. Di mo ko man tultuladan ti abam. Di mo ko man surutan dagiti dakis nga aramid na abak. Lolo. Ang mga nosaan to nakabailan ti inayaw. Numamuan na ti kastangar aramid na mapok. Masan ka kumaya inam? Teresa, bakit? Apay lakay. Anya ka tanu awagam di anak ta? Apay, ada ibagam? Wen, kasaritak ti anak ta maipapankin ni Jetro. Ne, apay ni Jetro lakay. Awanay, nagikatin iti pagadalan. Saanan nga agis eskwela? Naibarkadan di aputa. Diyos ko. Kitimba din. Nasursuro na pa yung kagaramat iti maiparit nga agas. Ay, una yan. Iso nga awagam ni Bande. Nasken ang makasarita ta di anak ta.
Sige, kapag husto, inton bigat ti day off na. Isunton ti panangawag taken kwa na lakay. Kumusta mo na tayo pamilya? Ni Vanji, nakaawid na tayo. Dagitan lang ko. Kumusta damit nga tayo? Adol na surat tim patulot ko kadakwada. Ngamawan man lang oray may isang subalig da. Mawatang matkit dita. Nang runa unay tasawak. Rumbang lang ngarot amado sa ak. Gapo kadagitinar aramid ko. Inabusok ti kinasimpat da kanya. Diyos ko, si Kante makaamo kanya. Italagkonkin ka ti amin. Katsabay ko ma, tatarabay makanayon ti pamilya. Katsabay ko ma, tamapakawandak beten. Diyos ko. Kate, kumusta ka matandita, Vanji anak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya atak mo dito'y tatang. Kumusta ngayon mo ti trabaho? Okay lang ang mat, tatang. Nasingpat dagiti amok dito'y. Iso na lang tatalaga nga ado ti matrabaho. Ayun gayam, agawid ako ni iti mabiit. Agpaso anak? Un tatang. Ay nasaya at mo't mo kastanak ko. Nasaya at mo't mo agawid kan. Ngamen, talaga akasapulan da ka dagiti anak mo. Aywan, kumusta mo ni Jetro? Awagak itay, ngam di na matsungsungbat ti cellphone na. Ay, ang mga noadamanan iti balay dagiti babarkada na. Sigurado nga agin inumdamanan ijay. Saan lang nga dayta? Agar aramat da pa iti may parit nga agas anak ko. Anya? Dayta ti pudno anak ko. Saan mi kuman kay baga? Agam, nasaysayabon lang lumamwam. Ay, Diyos ko. Anya ka din ti mapaspasamak iti pamilya. Eh, Vanji anak. Di ka kumamaawanan iti namnama anak ko. Uray kasanupay kaado ti parikot adumteng. Amok akabaulam dayta. Basta di ka kumaumibat iti Diyos ana marswa. Kumararag ka kenkwana. Ket dawatem ti tulong ken panarabay na anak ko. Kas iti kanayon kong ibagain san. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Amok ken mamatiak adi nakabaybayan. Wan insan, katyak tumaumang agyaman kan ka. Wen ka di. Ikumusta naktulatan kadaan ti Teresa kani Uncle Renato. Kastamutan kadagiti kakaanakak. Wan insan. Agan anad ka iti panagawid mo insan. Wan insan, uray si ka, agan anad ka mat ito'y. Wen, saan na bali ta sumaruno akmat lang agawid. Amala, mapankan, iti kasta saan ka amala daw iti flight mo. Sige insan. Okay insan, awagan nakto apaman ang makaawid ka. Wan insan. Sa dino tinaggap-gapuan, Jetro. Ha? Nanang? Ni, diyak mo ka nagawid kayo ah. Talaga adyak impakpakaam mo ti panagawid ko. Nanang? Sa dino tinaggap-gapuan, ha? Ko, di talaang nanang. Di tabalay ti barkadak. Barkada nang isurukan kang aginom, kan agmarihuana. Kasta ka di. Apay, Jetro. Apay, apati si kamutan kat nasumok mo ti kasta abisyo. Tuladam kadimat ti amon, ha? Surutam kadimat dagiti dangkas nga aramid na. Nanang? Ti amo, sika ti agbalin akatulungak. Gaputa sika ka ngarod ti inauna. Ngam saan mat gayam.
Nagsardeng kapay gaya mo nga ag-eskwela. Aramidak mo't amin akabaulak. Tapno maisakad ko lang ti panagadalyo. Ang apay adi mo man lang maaramid mo ti agadal itinasayaan. Apay Jetro. Apay akastoy matan tinagbanbanagan ti pamilya. Apay, inaramid ko mat amin akabaulak. Tapno agbalin anasaya at ti pamilya ang binukal ko. Alam, apay akastoy matan ti mapaspasamag. Anya launay tinagbasunan. Apay akastoy matan tinagbambanagan ti amin. Talaga ka diyan ay paitang nigasat kanya. Maurnos pa'y nga ti pamilya ni Pagayam tayo Avanji. Papagayam, dengganinton bigat ti maudi apasat ti pakasaritan ti biag ni Pagayam tayo Avanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.